Olay gece saatlerinde Karasu İncilli Mahallesi pazar yerinde meydana geldi. İddiaya göre gençler arasında laf atma meselesi sebebiyle tartışma çıktı. Tartışmanın büyümesi üzerine iki kişi bir gence saldırdı. Aldığı yumruk darbeleriyle kendinden geçen genç bayıldı. Bu sırada kavgaya engel olmak isteyen genç kızlar da tokat ve yumrukların hedefi oldu. Saldırganların tokat attığı anlar güvenlik kamerasına yansırken olayla ilgili inceleme başlatıldı. Ben sana demedim mi bulacağım seni diye. Evet.